Bukajan LA constituency ang kang pen bang plia korte ang jiratum tahin rong parpi rumila terang pi modon rong pila pen hemaring tiatum pen kidam tang ni pai ingkore hiniar ni hanjang lang solong anerlo por pai hinia por malom phirang kya mai phasi kachoro la pen puthot kachuning rialam chepaklang pon alang litum kasa ke japon pen kidam tang suri hinira ingkore hinia ningkan kerala long chepati dun tet pen pining non het jong ke padupon Uttar Pradesh along Thang ni pai kri si pen ni pai kripli aparman 5th National Master Game along chepati dun si gold bronze la pen silver medal chepalong dun si karbiang long aphan nong me evan pilu lason thak si non ke wangji aru ni pai kri hini pen ingkoi abangke second Asia Pacific International Master Game South Korea janbuk along padopon thupo langsi alang litum pen kepathu dunji aphan do desang sesi jo padap sike en ponsi chisik pontanglo Kerap kecito do la pusila national ka khela long anmang la pusi chipa success do long konstaminon nili tum kasik sak bangkela lo international bang asako khorsa bang nang chet la sila support bang si kethe keding kado ko be tum han an stami kerap kachun ning riji pusi tum la pini fresh club long la pheraki tum man stami choning rinang ko mane nili hen pen bangke 10 kilometer long second position on dun lo lepen ke 5 kilometer long third lo lepen ke 1500 meter long lata second mo sipon dun ke thomanong ibang lo sita alang litum bang plita a hempen kadure de da jok aningle hangpik sita me kidunji aphan awarsai avitetno la so jok alang litum pen sai jok jesi halapu men ka che thabdunji aphana bangta apor avi pin pen a jok labang so pherang kya mai phaponang kok lupusi chethan men ka che thap ki jut si ani lake thang ni phai ingkora pho angbong ke padusi lo la so men ka che thap la pen ke dam ke bang kaddu ka ve pen tangka lakhini an nangchi puta pachini la beno nili tumbai ka sik sagidak bang gela sonno jonon la international ke dam jia ba la February date 25 bang ke pinilo nili tum registration last date lo lapan ke poisa stami kasik sak lason sido nili tum kidunji phan ke ninghang olo charlie lo practice stami registration phan nili tum 30000 nai inut pen lapan ke kidam ke wang affair le lale belek lang ako da hotel room bhara kicho kijon lata ko belek thulang lasi laini national game long bangke kethe keding tum stami nang cherap dun renti lo kadu ka bisi tame alangli la sorjo sir em sitami alangli ta sabe sitami nang pidun lo lapen ke doctor momin sitami nang pidun lo lapen ke tuliram sir sitami nang pidun lo Lasi ke dam tang Uttar Pradesh along ke pathu dun along ta Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Surjo Rongphar Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin MEC Kadom Terang PSK Langtuk Timung Dilip Lek Thela Pen Pokhila Intipiatum Kerap Dunapot Kachoro Pajirpon Lapen Lason Thak Si Nona Bangke International Level along Puthot Kacherap Kachito Ki Pidun Pen Ke Pathu Dun Long Jia Phanta Chuning Ripontu Athe Men Kachethap Jiarnia Bangke Apor Avipin Lopusi Chuning Rialam Chepaklang Ponrinti Abangke South Korea's second Pacific Master Game Puji la John Book long sidoji kipang cheng exi ke May 13 to atit on setting the May 13 to that 20 ansi anton jipon kana damba chisik pon mane non ko bang ke mane ining ta bibi the la son lo mane ni tumpan ke apram pen stami mane national ke pathui tame batahini pathuat lo hedi la sinon bang ke dak international ta pathu dun long som te bolo tabor i bang ke Bukajan pen anante rang Karbiang Long live